La Cuna, sonidos del gallinero. Categoría Gallo Mestizo. Los nominados son Black Circle, Mirando al horizonte. Elemento de corte, Dixie Sapiens, Opereiras, Y que me lleva a mi destino es el vudú. Tristeza alejar amplitud modulada, sobre el mar. La inocencia ya no existe. y el ganador es Elemento de corte. Hola, nosotros somos Elemento de Corte, mi nombre es Alan Wolf, acá Pedro, vinimos en representación también de las personas que no estuvieron acá de la banda, el baterista Patricio Cerda y Miguel Enríquez, el bajista. La banda nació hace 5 años atrás, somos de Lota, empezamos a crear la banda a partir de nuestras ansias de poder tocar en vivo y mostrar lo que era nuestra música, más que covers o cosas así. Nosotros somos una banda que no hace tributos, no hace covers, solamente hacemos música original. También queríamos destacar lo que significa igual el elemento de corte. El elemento de corte es como una rama, una materia que se le imparte a la gente que estudia madera. Y nuestro sonido se parece mucho a las sierras circulares de la industria de la madera. Quiero agregar también que acá en Concepción está lleno de músicos secos en todos los ámbitos, en todos los estilos, en cualquier instrumento. De repente uno pregunta quién toca guitarra y de 10, 9 tocan guitarra. Entonces hay mucha competencia con eso y le da cierta calidad a las agrupaciones musicales que se puedan conformar. Y también con respecto al tema de que acá no hay mucho apoyo, eso le da un plus también a los músicos penquistas, porque ya cuando van a tocar a Santiago no se dejan vencer por cualquier cosa, porque allá como es mucho más fácil, por lo que me han contado las bandas que han salido de acá y han llegado ya, han sido como más carne de perro, han aguantado mucho más en el tiempo, han perdurado y han sabido hacer las cosas. Le queríamos dar un saludo también a toda la gente que nos apoyó en esta causa que nos favorece mucho para seguir componiendo más. De hecho, ahora se viene nuestro primer disco que pensamos grabar con José Miguel Martínez, que es un músico de acá destacado de la zona de Concepción, y darle las gracias, por ejemplo, a Natalia, que es la periodista de nosotros, que siempre nos está siguiendo, a Rodrigo Calzadilla, que es el fotógrafo, a JJ, que él es el sonidista de la banda, porque en sí la banda de nosotros también tiene más personas detrás. Y también a todas las personas que siempre nos están apoyando, siempre. Las personas que votaron, que hicimos difusión de cierta forma por las redes sociales y estuvieron votando día a día por nosotros, le agradecemos. Un beso para ellos, un abrazo para ellos. Mándale el beso. No, ahí no. Estás que ardes, nena, y estos pitillos vuelven loco, muy loco, a quien te quiera. Con esos pechos suaves y esa manera de moverse que mata.
tanto para comernos a besos, nos queda tanto para olvidar, olvidar. Y como le digo a ella que me gusta y tengo otra mujer también, ¿qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? Y como le digo a ella que me gusta y tengo otra mujer también, ¿qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? 1, 2, 3, 4. En una esquina estaba yo gritando con todas mis fuerzas, en llamas, y ella miró. Cocaína desnuda en tu cama, cocaína desnuda en tu cama, cocaína desnuda en tu cama, me hacen olvidar este dolor. Oh, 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 oh. Nos queda tanto para comernos a besos, nos queda tanto para olvidar, nos queda tanto para comernos a besos, nos queda tanto para olvidar, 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 olvidar. Y como le digo a ella que me gusta y tengo otra mujer también, ¿qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? Y como le digo a ella que me gusta y tengo otra mujer también, ¿qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? Y como le digo a ella que me gusta y tengo otra mujer también, ¿qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? Nada.